Bonjour et bienvenue dans le mot à méditer. Et voilà, aujourd'hui, nous allons voir en ce samedi quel est le mot du jour. Donc, on regarde ça ensemble. Le mot, c'est abondance. E seki pe vinn dan mo panse kan mo pans a abondans, se sa verse kot la Zezi li dir dan Zan 10, 10, ok, ki li dir, "Le voler, li vini pou detrir, pou egorze, pou tie, me mwa, mo vini pou donn lavi." E li pa aret zis la, li dir, "Mo vini pou donn lavi an abondans." Donk, kan nou pans labondans, bien souvan nou relie li avek finans, avek larzan, viv alez. Ebien wi, se vre, me se pa ke sa. Viv dan labondans, enn lavi an abondans, se kouma Zezi li dir, li pa dir zis, "Mwa, mo vini pou ki zis mo donn zot pourvwar a tou zot bezwin an abondans." Se vre, hein, laparol de Die dir nou ki nou ena larises an Zezi Kris, selwi ki se fe pov afin ki nou, nou devien ris. Me viv dan labondans, se ne pa ke labondans materyel. Viv dan labondans, se osi viv dan enn abondans de pe, viv alez dan lape, viv avek lazwa, viv avek lamour, viv avek enn bonn sante. Se sa labondans. Savedir ki tou seki nou bizin, par exanp, lape, lazwa, donk latrankilite, enn latet poze, enn lekor an bonn sante. Tou sa bann kiksoz la, se bann zafer ki, antan ki imin, nou bizin, se bann bezwin. Me labondans, savedir ki nou pena li zis an term de bezwin, me nou ena li ki exceed, ok, ki al odela de nou bezwin. Savedir nou ena an plis. Alor, Die, li donn nou, Zezi, li donn nou lape. Li dir, "Lape ki mo donn twa," se enn exanp, "lape ki mo donn twa, mo pa donn li kouma lemond, me mo donn twa mo lape." Lape ki li donn nou, par exanp, se enn kiksoz ki li pe donn nou par son Sintespri. Me kan li dir li donn nou an abondans, savedir ki li pa zis donn nou lape la pou la, lape kot tou va bien, nou anpe. Non, li donn nou enn lape ki sirpas tou lezot kiksoz, tou lezot lape. Enn lape ki mem dan bann sitiasion kot nou bizin trakase, kot nou pa kapav res an plas, sa sitiasion la, li pou montre ki sa lape ki li donn nou la, li odela de tousala, li sirpas tousala. Dan bann sitiasion kot petet nou an dey, kot nou sipoze tris, dan bann sitiasion kot nou kapav, dimoun pou dir sa li pou al pas dan depresion, sa li pou al pas dan tel sitiasion, ok, akoz sitiasion la telman pe bat for. Me dan sa sitiasion la, Zezi li donn nou so lazwa. E li pa donn nou so lazwa zis, "Ay la mo lazwa, la swa zwaye, riy enn tigit." Non, li donn nou enn lazwa an abondans, ki sirpas tout zwa, ki sirpas tout sitiasion. Enn lazwa ki kot la, kan nou koumans dan sa lazwa la, ok, mo pa kone si zot fer sa lexperyans la, mo'nn deza fer li, me kot la, nou pa kapav aret zwaye, nou pa kapav aret riye, nou ena set abondans de zwa ki sorti depi la, ki monte, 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 e zis pa kapav tini, pa kapav tini, parski se labondans de zwa ki sorti de nou sin. Ok, kouma Zezi dir, sa lasours la, li bizin sorti de nou sin. Donk, lasours ki li donn nou, se enn lasours ki koule an abondans. Enn lasours kot la pena tigout, tigout, tigout delo, me kot la enn flev, li dir nou enn flev dlo viv pou sorti de nou, pou koul de nou. Donk, ki kalite lavi eski nou pe amene? Eski nou pe trouv nou lavi enn lavi ki pe pil an plas, enn lavi kot la nou pa pe kone ki sime pou ale, enn lavi kot la nou pa pe kone ki desizion pou pran, nou pe res an plas, nou pe rekil an aryer olie nou avanse? Examinn nou lavi. Kone ki lavi ki nou pe mene. Eski nou lavi, nou pe viv enn lavi an abondans, dan lazwa, dan lamour, dan lape, dan labenediksion de Die, oubien eski ena bann mankman kelkepar? Eski ena mankman, pa zis kote finansie, me dan nou lazwa, eski nou lazwa li zis tanporer? Ok, enn ti moman nou kontan, apre nou rerant dan enn tristes. Eski lape ki nou ena, li zis tanporer, kouma gagn enn sitiasion, enn tanpet for bate, ba, nou nepli anpe, nou koumans enn leker trouble, nou gagn anxie, nou leker koumans gagn palpitasion, ok? Tousala bizin examine. Parfwa nou lekor, li pas enn mesaz, li alert nou lor leta de nou lam, ok? Mo pou redir sa ankor, parfwa nou lekor, li pas mesaz, li alert nou, li averti nou lor leta de nou lam. Donk, pa pran sa alalezer. Si nou pe koumans gagn bann espes sintom, sipa ki zafer, pa dir zis, "Ok, sa sitiasion la pe fer mwa strese," oubien sa. Non, se pa ke sa. Li bien pli profon ki sa. Si nou pe koumans gagn bann kiksoz ki pe reflekte dan nou lekor, ok, se enn zafer ki nou bizin pa pran alalezer, parski sa, li montre ki nou lam, li pa an bonn sante. Kouma mo abitie dir, laparol de Die, li dir nou ki Die anvi ki nou prospere a tou zegar, kom prosper leta de nou lam e ki nou et an bonn sante. Donk, si nou lam li an bonn sante, nou lekor pou an bonn sante. Ok? E si nou lekor pe koumans gagn tou kalite kiksoz ki nou pa kone kot sa, sa pe vini, latet fer mal, migrenn, kouma mo ti pe dir, palpitasion, ok, bann douler, pa kone kot sa pe vini. Donk, examinn leta de nou lam. Kone kot sa nou pa pe donn kontrol a Die. Kone kot sa nou pe stres noumem pou nanye. Me nou kapav dir, non, se pa pou nanye, sitiasion la mem difisil, me Zezi, li'nn dir, depoz to fardo lor mwa. Donk, kifer nou pe pran fardo la? Si li lour, li'nn dir nou depoz li lor li. Asterla, se a nou de swazir, eski nou anvi gard nou fardo pou nou, oubien eski nou anvi dir li, be, ay la, mo nepli kapav, pran swagne. Kouma nou fer sa? Se kan nou les le kontrol, nou dir, ok, mwa, mo pa pou ale, mo pa pou al delavan pou al fer entel, tel kiksoz, tel kiksoz, tel kiksoz. Zezi pran le kontrol. Parfwa, nou zis bizin dir li, ale, fer, ok? Donk, sa, li inportan. E mo pa pou et pli lon desi, me vwala, nou trouve ki le mo di zour ki nou bizin kapte azordi, se labondans. Viv dan labondans de pe, de zwa. Lavi an abondans, se Zezi ki donn sa. Se pa lennmi, se pa lediab, se pa bann imin kom nou, me se selman not Kreater, se selman le Tou-Pwisan ki donn nou labondans dan tou seki nou bizin. Donk, ki nou pe atann azordi? Medit lor sa parol la e vreman, les Die pran le kontrol. Les li donn nou an abondans tou seki nou bizin, tou seki nou pe atann, li ena avek li e ena li an abondans. Donc voilà, soyez bénis par ces paroles et je vous retrouve demain dans un autre mot à méditer. Ciao, ciao.